Kardom. Nelihin pen kadokave Karbi arat akhei do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Neli aphrangsi lam kethanji pu abang lapu-an lo je, ilitum akhei angbong atum sitame penang an kecharli do-ulo sitame voreng anghoi, lapen kaprek kaprek ahin sitame itum longdun thekthe pen choklem thekthe atum sitame do-u. Lasi kethek akam an abangke ilitum klem nangji. Un-an pen ke neli ning hang abangke kepathu ahin anatthu sitame un-an pen paphrangdun nangji pusonsi neli sitame mathaponlo. Pi apotlo ma pulotangte non het sitame ilitum kepathu ahin anatthu sitame penang an atum sitame pathudunlo, lapen ke penang an atum sitame kaprek kaprek adim lapen kaprek kaprek adet along sitame alanglitum chepatedun pen alangtum amethang adet aphan sitame nongnam sitame chevan-olo, lapen ke alanglitum sitame karpu alip sitame penang an longponlo. Lake non het jong nanglitum karjulong, ason thakthaksi nanglitum chinilo. Lasi ilitum sitame, un-an pen ilitum akhei atum sitame methang adim along sitame nongnam chevan-o thekji aphan lapen ke un-an pen sitame kethek kere sitame paklangpon thekji lapen pachiniji aphan sitame ilitum un-an pen bor-i lonang pusi nelihin pen mathapon. Lapen ke nanglitum sitame bor-iponpo pusi neli ningthe lapen kroilo. Lason thakthaksi nanglitum kachini ason thakthaksi, itum Assam adang angkangpi along pen sitame nanglitum chin tahaipo, Lovlina Borgohain lapen ke lason thakthaksi Manipur adet along pen sitame Mirabai Chanu atum sitame penang an un-an pen chebor-ipon pen amethang adim along sitame un-an pen anong pachethangponlo, lapen ke amethang atum aphan sitame un-an pen sitame alangtum alip sitame penang an longponlo. Puson thakthaksi ilitum akhei atum sitame un-an pen ajat ahin sitame chebor-ipon nangji pusi neli sitame nanglitum kadokave atum an aphan sitame chiningri pajir-iklo. La-an vesi neli lam ningje chotpo lapen neli lam kaningjeji dopiklang sitame apor arni kaprek arni sitame si nanglitum aphan pachinipo pusi neli ningthe pen palo. La-an vesi neli lam ningje pen ingtonkokpo, bikokpo.